resah warga, tau nggak? Ada apa ya di luar ya? Misi si woman, maafin Memet ya, telurnya diambil. Pecah satu lagi, tapi bukan digoreng kok. Memet janji kagak ngulang-ngulang lagi. Tapi jangan gangguin Memet sama Mama ke ya. Sama Topan pulang duluan aja ya. Atau mau lihat keadaan di sono dulu ya. Ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Tong. Ya Allah, Pan. Sekarang lagi ada isu ada siluman ular. Tadi siang Badri mau dipatok. Astagfirullah. Ya udah yuk. Yuk. Mama ke, jalannya pelan-pelan. Ya, yang juga penting kok. Lekedes. Aduh. Kok sih gara-gara baik ya Allah. Si Mamat, sumpah kayaknya nyong banget kayak nanti kayak. Namanya juga otak bisnis, mau gimana lagi? Mau kayak mati banget, sumpah lo busung lo. Telur itu ke tempatnya. Iya. Ini Memet Teheo mau balikin telurnya. Jangan apa-apain Memet Teheo, Mama kayak aja bawa. Aku siluman ya, maksudnya nyong kayak anaknya yang tanggung jawab kok balikin kayak aku orang mati sia-sia kayak aduh ya Allah. Mama kek, Memet. Aduh. Ya Allah. Tenang, Mama kek, Memet. Aduh. Silumannya udah kabur. Alhamdulillah, kita orang mati sia-sia. Ya aku tuh balikin, Mama kek mati lah. Mama kek, kagak boleh kalau emang itu beneran siluman, kita kagak boleh ngikutin kata-kata dia, nggak boleh ngikutin maunya. Tapi kepriben gini. Benar apa yang dibilang Tong. Ya, misalkan orang nih kesurupan jin atau setan, dia minta segala rupa. Bangsa apa tuh? Dia minta kopi pahit, kopi manis, rokok. Jangan diturutin. Kalau kita turutin, berarti kita tunduk sama dia. Lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah min dzalik. Ustadz Memet kagak mau ambil resiko. Memet kagak mau mati muda. Belum nikah sama Ipe. Weh! Kepriben kayak anaknya nyong balikin kok. Malah udah enak anaknya. Ada apa sih? Dari tadi gue denger ribut-ribut. Ternyata bener kata Polela, di kampung kita ada siluman ular. Baru kan lu percaya sama gue kan? Emang itu Fatime ratu ular. Dia tuh lagi nyugi karena butuh nih biaya buat sekolahnya Sintong. Ya udah, kita satronin aja yuk. Ayo. Yuk. Makasih banyak ya, Neng Erin. Emak jadi ngerepotin deh. Gak apa-apa kok, Mak. Erin seneng kok jagain emak. Neng Erin tuh perempuan yang baik. Mak doain insya Allah Neng Erin dapat suami baik juga ya. Amin. Woi, Fatimah! Ratu ular, keluar lo! Lu tuh udah bikin resah warga, tau nggak? Ada apa ya di luar ya? Gak tau Mak, Abdul lihat tuli. Oke, Erin temenin ya. Tunggu dulu, Mak ikut, Mak penasaran. Kayaknya sih denger suara Polela. Mak, Erin temenin ya, Mak ya. Erin khawatir lihat emak. Jangan. Neng Erin kan di sini tamu. Biar Mak aja sama Adul yang keluar ya. Bentar aja. Ya, ayo Dul. Ayo. Ayo Dul. Keluar! Kenapa, Pok? Nape sih? Loh, kok mukanya Papa Fatime gak ada sisik ularnya? Iya nggak bersisik tuh. Lu tuh jangan mau ketipu, tau gak? Dia tuh udah berubah lagi. Orang barusan dia keluyuran. Sekarang aja pura-pura sakit. Biar gak ketahuan kelakuannya. Pok, siapa yang keluyuran? Ayah dari tadi di rumah, Pok. Ya Allah, Polela. Gak tenang hidupnya kalau kagak fitnah orang. Iya nih Polele malam-malam mulu. Coba kalau Polela yang kelilit ular, yang kepatok ular bagaimana coba? Lu berani ngomong gitu sama gue? Hah? Apa maksud lu? Lu yang gue sumpahin kelilit ular! Ah! Ular! Ular! Ah! Aduh, ular! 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 Entahlah. Lele, itu bukan ular, itu tali. Hei, apa sih? Gua pura-pura tahu. Gua pura-pura. Gua nggak takut sama ular. Enak aja lo. Ah, siapa yang takut sama ular? Misi si woman, maafin Memet ya, telurnya diambil. Pecah satu lagi, tapi bukan digoreng kok. Memet janji kagak ngulang-ngulang lagi. Tapi jangan gangguin Memet sama Mama ke ya. Pak, maafin Memet, Pak. Saya sengaja menyimpan telur-telur itu. Saya ingin menjualnya dengan mahal. Tapi gara-gara kamu, ular-ular itu pergi dari sini. Waduh, jadi lu jualan ular ya? Jadi lu manusia biasa nih, bukan siluman. Astagfirullahaladzim. Ini sebenarnya dia bukan siluman, Pak Ustadz. Dia ini sebenarnya manusia biasa, Pak Ustadz. Saya minta maaf, Pak Ustadz. Saya berjanji tidak akan mengganggu kampung ini lagi. Ngomongnya berdesah-desah begitu ya, kayak ular. Siluman ular. Bukan. Terus deh, kalau udah sadar. Ya udah, permintaan maaf ente kita terima, ya, dengan ikhlas, ya. Cuma masalah hukumnya tetap harus kita proses, ya. Adek harus mempertanggungjawabkannya di depan aparat yang berwenang. Iya. Gitu ya. Mak, Entong, Erin pulang dulu ya. Kalau ada apa-apa sama Mama, cepet kabarin aku. Makasih, Erin. Udah bantu ngerawat emak. Jangan sungkan, Tong. Aku seneng kok udah jagain emak. Makasih banyak ya. Ya, Mak. Mak semoga cepet sembuh ya. Amin. Erin pulang dulu ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Aku pulang dulu ya. Mak, Tong anterin Erin dulu ya, Mak. Iya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa iza farahta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah. Andro, Andro. Salut encang ame lo. Udah lama nggak ketemu, begitu ketemu udah pinter ngaji, udah tartil baca Al-Qur'annya, tajwidnya juga udah bener ya, kol-kolahnya juga bagus ya. Tapi ada yang harus dirapiin lagi nanti ya. Apa, Cang? Iya, kol-kolahnya ya. Bismillahirrahmanirrahim tuh ya. Iya. Jadi ada hak marbutoh, ada hak yang kecil. Hak, gitu ya. Siap. Aduh, hebat. Udah salat belum? Udah, Cang. Udah, Udah. Alhamdulillah. Makan sih nggak perlu kali ya? Itu kan jatah Andros sehari-hari. Kayaknya lebih semangat ditanya masalah makan lo. Iya. Nah, gembul. Jadi makan yuk, berancang yuk. Let's go.